Tere tulemast Kutseradari 3. loengule. Täna räägime siis psühholoogia teemadel ja tutvustame kliinilise psühholoogi ja spordipsühholoogi ameteid. Kes on meiega täna liitunud esimest korda, siis kiire tutvustusena mina ise olen Kätlin JC Toompea kojast ja olengi Kutseradari projekti juht. Ja meie Kutseradari projekti eesmärgiks ongi just nimelt tutvustada noortele ja võib-olla ka kõigile, kes ongi karjäärimuutuse teel erinevaid ameteid ja erinevaid erialasid. Ja seda teemegi siis just läbi selle erinevate ametite, et anda aimdust, millised ametid on ühest erialast üldse välja kasvanud ja mida ühe erialaga teha saab. Ja nagu ma siis mainisin, täna on meil psühholoogia teema ja enne kui ma lähengi väikse sissejuhatuse juurde, siis ma veel kord tervitan Liisi ja Aavet siinkohal. Teen kiire sissejuhatuse meie teemasse ja siis juba jätkamegi huvitavate küsimustega ja kuuleme teie poolt ameti kohta rohkem. Aga esmalt ma võib-olla küsiksingi ka publiku käest, et paar küsimust, et natukene huvitavamalt alustada. Kas te teate, millal sai psühholoogia iseseisvaks teadusharuks millega ta oli enne seotud? Ja te võite vastused panna täiesti chati või siis, kui keegi tahab sõna võtta, võite seda ka teha väga julgelt. Nii. Siis kordan, et millal sai psühholoogia eraldiseisvaks teadusharuks? Ei tea. Okei, võite täitsa umbes pakkuda. 19. sajand Liisbet pakub, kas tuleb veel pakkumisi? 1870 ehk siis ka 19. sajand. Tuleb veel? Okei, ja just nimelt väga õige, et tegelikult oligi 19. sajand ja eelnevalt oli psühholoogia seotud filosoofiaga ja sealt löödi ta siis lahku 19. sajandil. Aga millal hakati psühholoogiat kui teemat üldse käsitlema Eestis ülikoolides ja kus see võis olla? Kas sellele oskab keegi pakkuda midagi? Jällegi täitsa umbes võite pakkuda. Maarja pakub, et Tartus. On veel arvamusi? Okei. Anne Aave ja Liis, kas teie ise oskate pakkuda? Stella pakub 1950 Tartu Ülikool. Liis, võtsid ennast minutilt maha? Jaa, mul hakkas mõte selle koha pealt käima, et ma ei tulista teile kohe seda täpselt aasta arvu, aga kui ma ei eksi, siis minu õppejõududest näiteks Maie Kreegipuu, et kas tema ei olnud seal nagu nii-öelda esimesel lennul, kus üldse seda niisugust kliinilisemat laadi psühholoogiat hakati õpetama. Et ma ei oska täpselt seda öelda, mul ei jää siuksed aastaarvud väga hästi meelde ka, nii et võib õpilasi kiusata selle koha pakkuda. Jah, võib küll täiesti olla, aga ma vaatan, paar inimest on veel tulnud, et küsimuses oli, et kas keegi teab, millal hakati Eestis psühholoogiat käsitlema üldse ülikoolides? Okei, ma väga pikalt ei piina, et tõesti oli Tartu Ülikool ja mina leidsin aastaarvuna sellise aastaarvu nagu 1820. Et ta ei olnud mitte isegi vist teadusharu, aga vist hakati siis vaikselt niimoodi sisse tooma teda teemana. Minu mõte läks kohe sinna kliinilise psühholoogia valdkonda, eks ju, aga see on ainult üks osa psühholoogiast, nii et jah, mul kuidagi tuli sealt poolt. Me vaatame tagasi niimoodi Kreppelini aega ja tegelikult siin Tartus ju psühhiaatria valdkonnas on tehtud tõesti ju väga pikalt seda tööd, et ilmselt selliste väga varajaste psühhodiagnostika, psüühika probleemide uurimise juurde need juured viivad, millele te praegu viitate. Aga et see psühholoogia instituut on, ütleme see Tartu Ülikooli psühholoogia osakond, et see vast
võin nüüd eksida, aga kas 68 alustas esimene lend? Et minu meelest me tähistasime hiljuti 50. juubelit. No vot, no näed, siis õppisime meie ka siin midagi uut juba. Just nimelt, aga psühholoogia ise ongi siis tegelikult seotud ju kõigega, mis on inimese olemus ja ta puudutab peaaegu kõike ja kõiki ja seega ei ole üldse imestada, psühholoogia on ka meie ülikoolides üks kõige populaarsemaid erialasid üldse. Et kui me vaatame näiteks statistikat, siis aastal 2020 oligi ülikoolide sisseastumisavalduste arvestuses psühholoogia 3. kohal ja kollektiivselt Eesti ülikoolidesse tehti siis 630 avaldust psühholoogia erialale. Ehk siis ma arvan, et on väga paslik saadagi parem ülevaade siis erinevatest ametitest selles vallas, sest tegelikult erinevaid allharusid psühholoogial on circa 30. Ja seega mul eriti hea meel, et meil ongi 2 väga eriilmelist haru täna esindatud nagu spordipsühholoogia Aave poolt ja kliiniline psühholoogia Liisi poolt. Ja nüüd ma annangi siis sõna meie külalistele. Ma näen, Aave, sul on praegu unmute pealt, nii et ma võtangi sinu kohe ette, et äkki sa natukene tutvustad ennast, räägid, mis firmas sa oled ja mis ameti peal sa töötad ja mis ajendas ka sind siis psühholoogiat õppima? Aitäh selle toreda kutse eest ja võimaluse eest teiega täna spordipsühholoogiast rääkida. Tõesti, mina õppisin ülikoolis, alustasin psühholoogia õpinguid 95. aastal ja alguses oli mul ka plaan spetsialiseeruda kliinilisele psühholoogiale. Ma käisin seda rada päris mõnda aega ja töötasin ka Jämejala psühhiaatriahaiglas, olin juba praktikal. Aga siis juhtus selline kummaline lugu, tegelikult väga kummaline ei olnud, sest ma olin niimoodi spordipsühholoogiaga natuke flirtinud juba oma õpingute ajal, sest kuidagi, ütleme, et tol ajal oli selline uus või natukene nagu võõras või mitte standardne, mitte selline esimene valik, mida oleks saanud siis erialana õppida Tartu Ülikoolis. Ja siis juhtus selline lugu, et üks treener palus mul teha koostööd sportlasega, kellel nii-öelda otsustavatel hetkedel kippus sooritus alt vedama ja siis oli nii huvitav minu jaoks aru saada, et kuidas see ikkagi juhtub, et üks tegevus, üks lihtne liigutus, mida sa oled oma elus harjutanud 15 aastat päevast päeva ja 10 000 kordi, et siis kui sa tahaksid, et siis see järsku ei tule nii hästi välja, kui sa tahaksid. Ja siis mind hakkaski huvitama tegelikult selline terve normaalse inimese funktsioneerimine väga äärmuslikes tingimustes ja ma spetsialiseerusin spordipsühholoogiale. Ma olen seda tööd siis nüüd teinud teadlase praktikuna oma 20 aastat. Ühest küljest ma olen Tartu Ülikooli spordipsühholoogia õppejõud olnud kogu selle aja, õpetanud spordipsühholoogiat ja liikumispsühholoogiat, mis on selline nagu tervisepsühholoogia valdkond. Ja teisest küljest siis töötanud praktikuna oma erapraksises või ütleme, et arendanud oma spordipsühholoogia erapraksist ja töötanud siis sportlaste treeneritega tänaseks päevaks 48 erineva spordialal. 48 erineva spordialal, see on ikka päris lai ampluaa siis, aga kas on mingi vahe ka, et ütleme, et kas sa oled siis ujuja või jooksja, et kas selle nagu psühholoogiliselt selle sooritusel ja sinupoolsel nõustamisel, et on seal väga suured erinevused? Ei ole. Sooritus on sooritus ja see on ka üks huvitav asi või ütleme, et üks selline mõte, mida tänastele osalejatele võiks edasi anda, et spordipsühholoogia, ütleme, teadmised, oskused ja pädevused võimaldavad töötada väga erinevates soorituspsühholoogia valdkondades. Spordipsühholoogia on arenenud väga jõudsalt, et selgelt 100 aastat me oleme selgelt arenenud ja üle 50 aasta on spordipsühholoogia olnud selline iseseisev teadusdistsipliin rahvusvaheliste organisatsioonide ja kongresside ja konverentside ja kõigega, mis kuulub ühe eriala juurde. Aga ma tahan öelda seda, et see spordipsühholoogia alane teadustöö, sportlaste, treenerite uurimine on olnud väga ulatuslik
ja ühel hetkel hakkas paistma niimoodi, et need teadmised, mida me oleme saanud sportlaste kohta või selles spordis funktsioneerimise kohta, et neid me saame rakendada ükskõik millises eluvaldkonnas soorituspsühholoogias ja niimoodi tegelikult, kuigi soorituspsühholoogia võiks olla või ongi nagu selline katus või kõrgemat järku uurimisvaldkond, mille üks haru on spordipsühholoogia, siis tegelikult suur osa teadmisi, ma julgen öelda, et enamus teadmisi soorituspsühholoogiasse on siiamaani tulnud spordipsühholoogiast. Ja see tähendabki siis seda, et tegelikult ei ole nagu suurt vahet, kas sa mängid malet või suusatad slaalomit või lõikad veresooni või mängid viiulit või juhid mingisugust militaaroperatsiooni, et sooritus on sooritus. See, mis toimub psüühikas siis, kui sa ühe sellise piiratud aja jooksul pead väga kõrgetele standarditele vastavalt oma õpitud mingisuguseid oskusi ja võimeid realiseerima, et see on tegelikult universaalne. Väga huvitav. Me edasi tuleme ka pärast selle juurde, et kuidas sa seda igapäevaselt teed, aga enne ma annakski sõna Liisile, et ta räägiks meile ka natukene oma taustast ja kuidas tema jõudis kliinilise psühholoogia ameti juurde. Nii, mina tervitan ka Tartust siit kõiki teid ja mina töötan Katrito nõustamis- ja psühhoteraapia keskuses Tartus kliinilise psühholoogina ja kuidas minust sai kliiniline psühholoog, et tegelikult hästi huvitav selline kuidagi ühendav seos, et mina arvan, et minu huvi psühholoogia vastu üldse sai alguse sellest, et ma sain aru, kui palju psühholoogiat on spordis. Nimelt ma olin hästi suur spordiarmastaja lapsena üldse, et see oli mul selline kõige suurem armastus, kuidagi igasuguseid spordialasid meeldis teha ja siis ma unistasin sellest, et võiks saada murdmaasuusatajaks ja siis kuidagi seal põhikooli lõpupoole ja niimoodi mul hakkasid kuidagi nagu sellised seosed tulema, et seal on see psühholoogia pool päris oluline ja gümnaasiumi jooksul üldsegi tekkis mul selline nagu sügavam huvi nagu üldse inimese vastu ja inimesest nagu arusaamise vastu ja ilmselt seal oli oma osa ka sellel, et sellises noorukeas ega iseendaga on ka omajagu raske hakkama saada oma tunnete ja oma mõtetega ja see kuidagi hakkas mulle ka kõik hästi-hästi põnev tunduma. Ja siis kuidagi kujunes nii välja, et gümnaasiumi lõpuks mul justkui nagu teist valikut enda jaoks ei olnudki, et ma teadsin, et ma tahan Tartusse psühholoogiat õppima tulla, aga kui mult seal siis sisseastumisvestlusel ka küsiti, et kes siis sinust saab, et mina ütlesin küll neile kohe, et ei, kust mina tean, kes minust saab, et ma tulen õppima seda, mis mind nagu huvitab ja eks ma siis näen, kuhu see mind viib. Et õpingute jooksul ka seal oli nagu selliseid erinevaid variante, et ühest küljest selline kliinilise psühholoogia ja ikkagi nagu kliinitsistina nagu praktiseerimise huvi oli kogu aeg minus, aga samal ajal mingil hetkel jällegi tõmbas selline teadustöö ka, et äkki oleks see hoopis põnev. Vähesel määral on olnud ka niisuguseid kahtluse hetki, et kas ma nagu ikkagi sobiksin sellisele tööle inimestega, kas ma ise sellele vastu peaksin, aga laias laastus kuidagi ütlemata suuremate selliste kahtluste ja kahetsuseta on kuidagi see tee läinud ja magistri ajal siis oli selge ja kindel see kliinilise psühholoogia suund ja et see on see, mida ma tahan teha. Ja tänasel päeval siis minu päevi täidavadki suures osas vastuvõtud ja selline teraapiatöö, et kuna ma erapraksises töötan, siis erapraksises ongi valdavalt või suurem osa sellist nagu teraapiatööd, et haiglakeskkonnas on ka seal erinev, eks ju, et kui võib-olla statsionaaris töötad või on palju rohkem niisuguseid uuringuid, et ütleme,
seisundite, eks ju, hindamine ja uuringute läbiviimine on ka osa minu tööst, aga valdavalt on selline üks-ühele teraapiatöö. Ja päris palju või päris suure osa minu patsientidest, siis kellega ma töötan või klientidest moodustavad noorukid, et mulle väga meeldib noorukitega töö. Jah. No, väga hea, sa juba hakkasidki natukene rääkima, aga siis oma igapäeva ülesannetest ja kuidas su päev üldse välja näeb. Aga võib-olla siis räägigi näiteks, et mitu klienti sul on päeva jooksul või pikad need kohtumised on, et natukene nagu aimdust saada, et milline see üks tüüpiline päev siis on, et sa lähed tööle, et kas ongi see, et istud maha ja muudkui räägid päeva läbi inimestega või milline see tüüpiline päev, mis sinna vahele veel tuleb näiteks? Minul tänasel päeval on päevas 5 seanssi, 5 siis tunni aja pikkust seanssi, et päris pikka aega ma tegelikult kogu oma praktika ja sellise superviseeritud praktika aja ma tegelikult töötasin 6 vastuvõtupäevas ehk siis 6 ühetunnist vastuvõttu, aga kuna mul ka ikkagi on noorukitega tööd, eks ju, nii palju ja seal osa sellest on, mis võtab päris palju aega, on ka see võrgustikutöö nii-öelda, eks ju, et perega suhtlemine, vanemaid on vaja seal nõustada, on omajagu kooliga suhtlemist ja üldse, et lõpuks ükskõik millise juhtumi noore või täiskasvanu me võtame, et kõik ei ole ainult selline otsene töö, vaid ka sellist kaudset ja seda, et sul on endal aega seda nagu analüüsida. Eks ju, omajagu on kirjatööd, mis on siuke alati natuke tüütu osa, et näiteks minul perearstidele kokkuvõtted, tagasiside, eks ju, et kuna paljud inimesed käivad perearsti saatekirjaga. Et jah, selline 5 tundi sellist otsest vahetut üks-ühele tööd, mis on hästi intensiivne ja eks see ülejäänud osa tööpäevast sellest 8 tunnist kulub siis kõigeks selleks muuks ära. Okei, nii et ei ole päris seda, et 8 tundi järjest muudkui räägid inimestega ja siis õhtuks oled täitsa läbi. Et kindlasti väsitav on see ka 5 kohtumist mõningatel juhtudel, aga mitte päris hommikust õhtuni. No vot, ma ei tea, kuidas Aave, sina kommenteerid seda, aga see 5 tundi tegelikult minu arvates on selline mõistlik nagu piir, et see on väga intensiivne töö tegelikult, teraapia ja nõustamine, et see võib kõrvalt vahel tunduda, et mis seal siis ära ei ole, et sa ju päev otsa jutustad inimestega. Tegelikult, kui sa teed teraapiatööd, mis on nagu oma olemuselt, eks ju, ravimeetod, siis sul on sisuliselt iga asi, mis sa ütled, sellel on mingi mõte, sellel on mingi suund, sul käib kogu aeg nagu mitu protsessi peas korraga, et just selle tõttu oli ka see, et mina ikkagi tundsin, et 6 vastuvõttu tegelikult teha seda nagu kõik nädalapäevad, iga päev on väga intensiivne ja väga suur oht on seal tegelikult läbi põleda, et kui töötada täiskoormusega ikkagi kliinilise töö peal. Et see 5 on selline tervislik piir ja ka see väsitab väga ära, uskuge mind. Täitsa usun seda, et arusaadav, et see on väga intensiivne. Aga Aave, palun räägi sina natukene oma igapäeva ülesannetest ja mitme võib-olla sportlasega sina igapäevaselt tegeled või kas sul on üldse niimoodi struktureeritud? Ei, tegelikult ei ole, kuna minu esimene või kõige suurem roll on ikkagi õppejõu roll, siis kõige suurem osa minu tegevusest on sellega seotud, et ma sugugi mitte igapäevaselt ei tööta sportlastega, et mul on praegu niimoodi seotud, et umbes 1 päeva nädalast ma tegelen siis praktilise tööga, mõnikord ka 2 päeva nädalas või 1,5 päeva nädalas, sest et üks suur roll on ka veel koolitamise töö. Spordipsühholoogid enamasti teevadki täidavad 3 rolli või vähemalt 2 rolli. Kas on hariduslik spordipsühholoogia ja nõustamine
2 rolli või siis see 3. roll on tihtipeale just teadlase töö. Ehk et minu selline üks ühele klienditöö, minu sellist üks ühele klienditööd ei ole nii palju. Okei, aga see, kui sa mainisid, et sa siis nagu, kui sa nõustad sportlasi või aitad selle sooritusega, et kuidas see siis käib? Et kui sa ütlesid, et see ei toimu üks ühele päris. Ei, selles mõttes, et lihtsalt, et üks ühele tööd ei ole nii palju, et ma teeksin täiskohaga. Ja. Et suurem osa on ülikooli töö, üliõpilaste juhendamine, loomulikult õppetöö, loengud, praktikumid, seminarid ja siis teadusuuringu tegemine. Tegelikult teadusuuringu tegemine praegusel hetkel minu elus ongi kõige tähtsam, et ma tegelen hetkel päris väikeste koolieelikute liikumisrõõmu uurimisega. Me üritame Tartu Ülikoolis välja töötada mõõtevahendeid, kuidas siis hinnata seda, et kui palju võrdlemisi väikesed lapsed tunnevad rõõmu liikumisest või et teisest küljest, kui palju nad tunnevad rõõmu istuvatest tegevustest. Praegu selline teadustöö suund on seotud siis kehalise aktiivsuse või vähese kehalise aktiivsuse uurimisega. Aga et kui sa küsid, et ikka selle praktilise poole kohta, ma saan aru, et see spordipsühholoogia tihtipeale inimestele tundub kuidagi selline salapärane või et mis nad seal siis teevad või kuidas see käib, et räägi, mis see on, siis me võiksime nagu tänapäevasest spordipsühholoogiast mõelda pigem niimoodi, et suur osa spordipsühholoogide tööst on töö noorsportlastega. Umbes pool minu tööst ongi töö noorsportlastega, tihtipeale ka nende vanematega või sportlase ja vanemaga koos. Enamasti Eesti tingimustes toimub see töö niimoodi, et me tõesti saame kokku minu kabinetis nii-öelda, mul on oma praksise ruumid ja seal me siis saame kokku, istume laua ümber, joonistame, kirjutame, teeme skeeme, proovime aru saada, et mis on see, mis on need mõtted või mis on need kujutluspildid või mis on sellised mõtlemise mustrid, mis võiksid aidata siis ühel noorel inimesel paremini oma võimeid ja oskusi realiseerida spordi kontekstis. Tihtipeale see põhjus, mille pärast spordipsühholoogi poole pöördutakse, on tõesti see, et võistlustel ei tule sooritus nii hästi välja kui trennis. Paljudel juhtudel see ka niimoodi ei ole, et paljudel juhtudel ikkagi õnneks on tänapäeval ka niimoodi, et vanemad pöörduvad spordipsühholoogi juurde selle tellimusega, et õpetage meie lapsele selliseid oskusi, mis võimaldaksid tal ennast spordis paremini tunda, õnnelikumalt tunda, et see pöördumise põhjus ei ole otseselt mingisugune probleem. Ehk et see minu praktiline töö tähendabki seda, et me siis arutame, millised mõttemustrid, millised sellised kujutluspildid, millised tegevuste, mõtete jadad võiksid siis aidata paremini oma võimeid ja oskusi realiseerida. Teine pool sellest praktilisest tööst on töö tippsportlastega. Ja nagu ma ütlesin, see on see, kuidas praegu Eestis meil asjad käivad, sellepärast, et Eestis ikkagi selline spordipsühholoogi, spordiorganisatsiooni juures pidamise kultuur ei ole veel kuigi tugevalt levinud. Meil tegelikult ongi tänase seisuga ainult 3 kutselist spordipsühholoogi, kelle kohta me võime niimoodi käsi südamel öelda, et neil on kõik sellised oskused ja teadmised, mida oleks tarvis. Ma tahan siis seda öelda, et kuhu spordipsühholoogia on liikumas või kuhu ta paljudes sellistes arenenud riikides, kus on palju spordipsühholoogia on liikunud, on see, et kui teist keegi tahaks selle erialaga kunagi tegelema hakata, siis selline ütleme, tänapäevasem, värskem, uudsem ja mõistlikum viis spordipsühholoogi tööd teha on selline, et spordipsühholoog on rohkem nagu koolipsühholoogi moodi, et ta on spordiorganisatsiooni juures, kas alaliidu juures või spordiklubi juures, ja ta töötab terve selle organisatsiooniga, koolitab lapsevanemaid, nõustab treenereid, vaatab trenni pealt, annab sportlastele nõu, õpetab, aitab kus mingisugust vaimset oskust lihvida,
siis ja otsib kogu ütleme, organisatsioonis neid kohti, kuidas siis toetada seda spordiorganisatsiooni tööd niimoodi, et kõik saaksid võimalikult hästi oma potentsiaali realiseerida. Selles mõttes nagu võiks mõelda, et see tänapäevane spordipsühholoog on rohkem koolipsühholoogi moodi kui selline kabinetis istuv kliinilise või nõustamispsühholoogi moodi töö. Okei. No nagu siit välja tuleb, siis tegelikult teil mõlemal on ikkagi, kuigi võib-olla üks nagu suund, aga need erinevad asjad, millega te tegelete, et see on ikkagi päris lai. Aga küsiksingi ka siinkohal, et siis võib-olla natuke räägid sellest, et millised on teie mõlemad töö siis võib-olla sellised punktid, mis teile endale kõige rohkem meeldivad, mingid ülesanded, mida te kohe rõõmuga lähete tegema ja mingid ülesanded, mida te võib-olla natuke lükkate edasi, et seni kuni veel ääretult ei pea tegema näiteks või et mingi asi, mis meeldib kõige rohkem ja mis võib-olla kõige vähem. Liis, kas sa tahad siin alustada äkki meil? Jaa, hea meelega. No minule meeldib see teraapiatöö väga ikkagi see üks ühele töö alates nagu sellest, et kui uus inimene tuleb, pöördub, siis selline seisundi nagu hindamine, väga nagu laiapõhjaline info kogumine, probleemide kaardistamine, et kuigi meil nagu probleemid sageli on ju, ütleme, kui ma mõtlen häirete peale, millega ma näiteks töötan, et depressioon, eks ju, mul on palju ka näiteks suitsidaalseid noori, on ärevushäired, on söömishäired, et piiratud hulk justkui selliseid häireid, siis iga inimese lugu on, eks ju, erinev ja selleks, et me saaksime aru, et miks on mingid asjad välja kujunenud, mis neid alal hoiab ja mis on need lahendused, selleks on vaja nagu sellest iga inimese loost võimalikult täpselt nagu aru saada. Ja minu arust see protsess on hästi põnev. Mulle meeldib see, kui inimestega nagu kontakti saada, et need inimesed üldsegi lasevad endale sellises nagu turvalises keskkonnas nii palju ligi enda rasketele teemadele, eks ju, et sa saad olla seal kõrval ja aidata tal lahendusi leida. Et selles mõttes mulle väga tõesti teraapiatöö meeldib. Mis on natuke tüütum vahel, on tegelemine sellise võrgustikuga, sealhulgas perega, kui tegelikult seal peres on veel mingisuguseid, eks ju, probleeme, kuhu väga nagu käed ka, eks ju, ei ulatu või siis kui sealt ei tule väga head koostööd. Tüütu vahel on kirjatöö, eks ju, kokkuvõtete tegemine, kuigi samal ajal mingitel hetkedel see mulle väga meeldib, väga hea vaheldus, eks ju, nokid seda midagi enda jaoks jällegi teistmoodi läbi mõelda ja sõnastada. Mis ma ennem veel ei öelnud, et see on mu põhitöö, eks ju, mida ma teen ja kui Aave siin õpetab ülikoolis, siis mina tegelikult 2 aastat järjest õpetan ühes Tartu gümnaasiumis gümnasistidele valikkursust, mis annab esimesi teadmisi kliinilisest psühholoogiast ja ennekõike erinevatest häiretest ja enda abistamisest. Ja praegu on just see trimester, kus see kursus meil käib ja ma pean ütlema, et praegu hetkel on see üks mu lemmiktegevusi, sest mulle tõesti tohutult meeldib õpilastega ka sellises teistsuguses vormis suhelda, et kui ma muidu tegelen oma töös ennekõike, eks ju, tagajärgedega, et inimene tuleb ja tal on need tõsiselt probleemid või psüühikahäired, eks ju, ja me hakkame neid ravima. Ja siis see gümnaasiumis õpetamine võimaldab nagu natukene teha sellist ennetustööd, jagada teadmisi erinevate häirete ja ka enda aitamise kohta, mida ma lihtsalt pean nagu niivõrd oluliseks ja väärtuslikuks, et mulle väga meeldib neid tunde anda ja õpilastega suhelda. Et ilmselt ta pakub ka sellesse tavatöösse, mis mul päevast päeva aasta ringi käib, eks ju, vaheldust praegu. Ja seal mul hetkel tüütut osa ei olegi, see on piiratud perioodi ja seal ei jõua asi veel tüütuks minna.
jah, ei, see on väga lahe, et ka koolis seda ikkagi juba õpetatakse, räägitakse, et kindlasti see nii-öelda sihuke ennetus ja teadvustöö on selles suhtes ikkagi väga-väga oluline, on ju. Jah. Ja ma ütlen veel korra vahele, et mulle tundub lihtsalt, et õpilastega on ka vaja rääkida nagu hästi otse, hästi rasketest asjadest, et mulle tegelikult psühholoogiat ju gümnaasiumites õpetatakse ikka, eks ju, et minule ka õpetati ja suhtlemispsühholoogiat ja mingil määral, aga minu arust, kuna meil on lihtsalt nii palju noori, kes on ikkagi hästi-hästi hädas endaga, et see maailm on meil siin päris keeruline, päris palju igasugust survet, igasuguseid väljakutseid, depressioon, erinevad häired on nii sagedased, siis mulle tundub, et õpilased just vajavad ka väga seda, et me räägime ka väga rasketest asjadest väga otse, näiteks suitsidaalsus, eks ju, või tahtlik vigastamine, eks ju, sellised erinevad teemad, et mulle tundub, õpilased ise suudavad seda sageli võtta palju paremini vastu, sest nende jaoks ongi teema, nad näevad seda, võib-olla on ise kogenud, näevad oma sõprade hulgas, aga mulle tundub, et koolides vahel nagu õpetajad võib-olla ja sellised täiskasvanud natuke kardavad sellest teemast rääkida, et juba nii hirmsad mõtted ja nii hirmus teema, eks ju, et selles mõttes mina olen gümnaasiumis just nagu seda poolt jagamas, et räägime hästi otse sellest ühest küljest põnevast, aga teisest küljest nagu keerulisest maailmast, mis see kliinilise psühholoogia maailm siis on. See on kindlasti väga-väga tervitatav. Aave, aga ava meile natukene oma ameti siis nii-öelda rõõmsatest ja vähem rõõmsamatest külgedest. Põhimõtteliselt ikkagi kõik, mida ma teen, on see, mida mulle meeldib teha, et mulle hirmsasti meeldib tegelikult õpetada. See, kui ma saan oma mõtetega, oma teadmistega pakkuda mingisuguse sellise, saan tegelikult anda väärtust. Saan õpetada midagi, mis kuidagi teisi inimesi edasi aitab spordist või liikumisest rohkem rõõmu tunda või tervemat elu elada. Ehk et see õpetamise töö mulle hirmsasti meeldib ja mulle meeldib noorte inimestega koos töötada. See on selline vahva töö, et see aitab nagu endal ka kogu aeg värskena püsida. Samamoodi ka treenerite koolitamine, et kuidas anda treeneritele pakkuda selliseid mõtteid, mida nemad saaksid oma töö tõhusamaks tegemiseks ära kasutada. Loomulikult see töö, mida ma sportlastega teen, et see on ka selline nii kihvt töö selles mõttes, et nagu Liiski ütles, et aru saada, et kuidas ta on sellisesse olukorda jõudnud, mis asjad need on, mis pudelikaelad need on, kuhu ta kipub nagu kinni jääma, kui on tegemist selle olukorraga, et on tarvis nagu sooritust kuidagi parandada või taastada langenud sooritust. Ka selle arusaamine, et mitte lihtsalt, kuidas see olukord on kujunenud, kuidas see probleem on kujunenud, vaid ka see, et miks ta üle ei lähe. Tihtipeale ikkagi suur osa meie raskustest lähevad üle. See, millega inimesed psühholoogi juurde satuvad, on need raskused, mis on kuidagi mingis nõiaringis kinni, et nagu see nõiaring läbi hammustada on selline kihvt väljakutse, ma arvan, täpselt samamoodi nagu Liisil, eks. Ja loomulikult ka teadustöö, et selline looming ikkagi varasemalt olemasolevate teadmiste põhjal välja mõelda seda, et kuidas mingisuguseid probleeme uudsel moel lahendada, kuidas see praegune küsimus, millega ma tegelen, et miks inimesed ei liigu nii palju, kui nad teavad ise, et oleks kasulik liikuda, kust selle vähese kehalise aktiivsuse juured hakkavad algust saama, et me praegu teame tegelikult juba seda, et tulevasele kehalisele aktiivsusele pannakse alus esimese eluaasta jooksul, et kõikide selliste küsimuste uurimine on õudselt põnev. Ja kui küsida, et mis, kohe mõtlesin tükk aega, et asi see on, mis mulle minu töö juures ei meeldi, et tegelikult see ei ole nagu mingi konkreetne ülesande tüüp, vaid et see, mis mulle ei meeldi, on see, kui tulevad ülesanded, mingisugused ootamatud ülesanded vahele. Et kui tuleb lihtsalt teha kiiresti mingi tulekahju ära kustutada,
siis seda tuleb ikkagi päris palju, jällegi kuskil selgub, et on tarvis mingisugune aruanne kirjutada või mõni intervjuu anda või kedagi kuskilt edasi aidata ootamatult, et siis see töö iseenesest ei ole ebameeldiv, aga see ebameeldiv on lihtsalt see, et ei saa teha nagu nii sellises mõnusas tempos ja sellise süvenemisega, nagu tegelikult võiks selliseid asju teha. Eks seda tulekahjude kustutamist tuleb vist jah igal pool natuke ette, aga ega keegi teda vist väga ei naudi. Et see on täiesti arusaadav. Aga räägime natukene ka võib-olla sellest, et kuidas te näete oma ametit või siis ka nagu eriala kui sellist siin ütleme järgmise 5 aasta jooksul võib-olla muutumas või kas te olete juba ise märganud mingeid huvitavaid trende, mis on hakanud tekkima või mis te arvate, et kuhu suunas see üldse liigub praegu? Nii, täitsa annan vaba sõna, kumb tahab esimesena alustada? Nii, aga jah, Liis, aitäh. Ma jagan oma mõtteid, et noh, eks sellel viimase aasta ja aastaring on meil seda koroonaaega siin olnud, et päris ütleme, kui võtta, et töökorralduse ja kuidas see töö nagu käib, et iseenesest ega ma tegelen ikkagi, eks ju, sarnaste probleemide ja asjadega, inimestel on muresid ikka ja vaevalt see osa nagu väga palju muutub, aga näiteks muutus ongi olnud see, et tänasel päeval on nagu normaalsus see, et pooled seansid mina praegu ei tee, aga et osa me teeme nagu veebi teel, eks ju, nõustamist või täitsa ka teraapiatööd ja et see võib väga paljude inimestega väga hästi toimida ka sellisel kujul. Samamoodi kõik need koolituse vormid, ka oma kursuseid, kui ma alustasin seal koolis, siis tuli kohe see koroona olukord otsa, ehk siis ma liiga palju seal klassi ees nagu vahetult seisnud ei olegi, vaid pigem ma pidin kohe kolima veebi, eks ju. Aga jällegi sellel on omad eripärad ja omad eelised ka. Muus osas ma ei oskagi mõelda, kas see kliinilise psühholoogia maailm ja see, kuidas kliinilise psühholoogi töö nagu, et kas ta nii palju muutub, et eks erinevad ajad toovad võib-olla mingeid probleeme erineval kujul kaasa ja noh, ei tea, võib-olla tulevikus rohkem mingisuguseid grupiteraapiaid, aga jah, ma nagu laiemalt ei oska isegi praegu mõelda või välja tuua. Ma arvan, et see veebivorm on tulnud selleks, et osalt jääda ja ilmselt on ka nagu hea, et see variant on meil juures. Jah, seda kindlasti, et tundub, et kohe võtan siit küsimuse ka vahele, et tundub, et ikkagi suht suur nõudlus on inimestel ka sellise psühholoogilise abi järgi, et see, et kui me teeme teda siis võib-olla veebi vahendusel, annab võib-olla natukene suurema ligipääsu, et inimesed ei ole võib-olla koha mõttes kinni. Meil tuli küsimus, Maarja, et mis vahe on kliinilisel ja tavalisel psühholoogil? Kliiniline psühholoog on psühholoog, kellel on kõigepealt magistriharidus siis spetsialiseerumisega kliinilisele psühholoogiale ja tal on läbitud vähemalt aasta kestev kliiniline praktika, mis tähendab siis superviseeritud praktikat, kogenud kliinilise psühholoogi jälgimisel, sellist hästi intensiivset töö ja õppimise perioodi. Natuke võib-olla paralleelarstidega on niisugune residentuuri periood, eks ju, et meil on siis see 1 aasta nii-öelda kutseaastat ja seal juures sa veel õpid, lisaks juurde võtad ka kursusi ja siis tuleb kutseeksam, kus sa siis kaitsed ja demonstreerid oma teadmisi ja sind hinnatakse. Ja kui sa selle kutsetunnistuse siis kätte saad, siis me saame rääkida, et sa oled kliiniline psühholoog ja oled
oled pädev, sul on piisavad oskused, et eks ju hinnata ja ravida ikkagi psüühikahäireid sellises ravimeeskonnas, eks ju. Et selline selgitus minu poolt. Väga hea, aitäh. Nüüd saime sellega selgeks, mis vahe neil on. Ma võin veel ühe asja juurde öelda siin, Ja, et sageli tõesti inimestel on ettekujutus, et psühholoogia tegelebki häiretega. Et kui on juba psühholoog, et järelikult on kellelgi midagi viga. Aga tegelikult, kui nüüd küsida, et siis tavaline psühholoog, siis kõige üldisemalt ikkagi psühholoog, me võime öelda, et psühholoog on mõtlemise ekspert. Ja suur osa psühholoogiast tegelikult uuribki seda, et kuidas me mõtleme, kuidas me tajume, kuidas meie mälu töötab, kuidas suhtlemine normaalsetel, tervetel inimestel, kellel ei ole mingisugust häiret. Et Liis siin kirjeldas seda, et kliinilised psühholoogid siis asuvad tööle siis, kui on midagi äärmuslikku selle psüühikaga juhtunud, aga et psühholoogia kõige üldisemalt huvitabki normaalne psüühika, norm funktsioneerimine. Okei, väga hea, aitäh. Aga enne kui ma annan ka publikule rohkem sõna küsimusi küsida, et kindlasti neil on ka palju asju, mis neid huvitab. Ma küsiksin ka Aave sinu käest, et räägime ka võib-olla spordipsühholoogia siis nii-öelda tulevikust. Kas sa näed võib-olla seal mingeid suundasid arenemas? Spordipsühholoogiasse areng on olnud viimastel aastakümnetel sedaviisi, et järjest enam nagu tegeletakse ka sportlaste vaimse tervise küsimustega. Et kui siin mõnikümmend aastat tagasi väga selgelt nagu arvati või oli selline uskumus, et sportlased ongi vaimselt terved ja nendel me peame lihtsalt õpetama, et kuidas oma võimeid ja oskusi realiseerida või kuidas seda sooritust parandada, siis tegelikult tänaseks päevaks on selge, et suurel osal inimest, suurel osal sportlastel on suuremal või vähemal määral ka selliseid vaimse tervise probleeme, et sport ei kaitse vaimset tervist, et sport võib olla täitsa selgelt vaimse tervise risk. Me praegu räägime Eestis palju väärkohtlemisest, seksuaalsest väärkohtlemist, aga et on psühholoogiline väärkohtlemine, füüsiline väärkohtlemine, selline äärmuslik, kui tippspordist räägime, või juba noorte tippspordis tegelikult, siis väga selline ühemõõtmeline elu, iga päev trennis, nädalavahetusel võistlustes, koolivaheajal laagrites, et see selline eluviis paneb psüühika väga tugevalt nagu proovile. Ja sellepärast ka siis spordipsühholoogias väga selge trend on see, et spordipsühholoogid tegelevad järjest enam vaimse tervise hoidmisega või siis vaimse tervise häirete ennetamisega või siis vaimse tervise häirete leevendamisega, eriti mis puudutab selliseid vaimse tervise probleeme, mis on spordile eriti iseloomulikult, näiteks söömishäired. Me teame, et spordis on söömishäireid erakordselt palju, aga ka depressioon, suitsiidi leitakse tihtipeale sportlastel sagedamini isegi kui üldvalimised, kõik need vaimse tervise teemad on väga selgelt tähtsad. Okei, et siis ka jällegi, et selline rohkem ikkagi nagu indiviidi keskne, mitte ainult, et oled sportlane, aga et oled sina ise ja keskendume ikkagi sellele rohkem. Et see on väga lahe. Aga ma annangi sõna siis meie publikule, küsin, et pange nüüd oma küsimused meile chati või küsige otse, kui tahate meie külalistelt, et nad saaksid teile vastata. Kui kohe ei ole, siis senikaua, kuni te võib-olla mõtlete siin oma küsimusi, siis natukene on juba läbi käinud see teema, et erinevad müüdid ja eelarvamused ametist ja eks neid on igal erialal, aga see on siis nüüd võimalus purustada müüte oma ametist, nii võib-olla kas psühholoogiast üldiselt või ka siis nii-öelda nendest eraldi harudest. Mina ütleks sellise asja, mis ka ennem käis nagu põgusalt läbi, et
et ikkagi vahepeal arvatakse seda, et see psühholoogi juures käimine, nõustamisel või teraapias käimine, et see ikkagi ongi ainult sihuke jutustamine, et noh, mis seal siis on ju, et kõlgutad jalga ja muudkui aga jutustad, et tegelikult see nõustamisprotsess ja teraapiaprotsess ei ole ainult rääkimine, vaid kui me räägime teraapiast, siis ta on ikkagi ravimeetod ja kui me räägime ka nõustamisest, siis ta on läbimõeldud protsess selleks, et ikkagi inimese heaolu, eks ju, parandada ja et mingite lahendusteni nagu jõuda. Et võib-olla see on üks müüt, mida osad kuidagi ikkagi arvavad ja mulle kohe meenub näiteks, kui mina hakkasin psühholoogiat õppima minema, sain vana klassivennaga kokku ja tuligi jutuks see, et nii, mis sa lähed õppima, ütlesin, lähen psühholoogiat õppima ja tema kommentaar sellele oli, et aga ma oskan inimestega nii hästi suhelda, et mul ei ole vaja psühholoogiat õppida, et ma põhimõtteliselt olen valmis psühholoog ise kohe, et tegelikult tuleb ikkagi selleks, et osata inimesi aidata ja toetada ja suunata, selleks on tegelikult vaja päris palju õppida erinevaid olulisi oskusi, nagu ka see, et kui sa ka psühholoogi juures ja teraapias käid, siis ka psühholoog ei tee imekombel sinu probleeme korda, tema ei saagi tegelikult neid korda teha, vaid sina hakkad õppima erinevaid oskusi selleks koostöös siis psühholoogiga, et tegelikult ise oma probleemid lahendada, eks ju. Et sellised mõtted alustuseks. Mul on veel lisada, aga ma annan vahepeal sõna teistele ka. Ja siis ma näen, et kui ma ei tea, kui Aave tahab ka midagi veel purustada, aga ma näen, et meil on päris mitu küsimust siin ka tulnud. Et ja ei, see purustamise koha pealt ma olen Liisiga ühte meelt, et ja ma lisaks siia siis selle mõtte, mida ma natuke ennem juba ka ütlesin, et tihtipeale arvatakse, et kui ta on psühholoog, siis on järelikult midagi viga. Meie ütleme spordipsühholoogias, et meie tegeleme mingis mõttes nagu kliinilise psühholoogiaga teise äärmusega, et meie ei ürita mitte parandada sellist häiret, vaid me üritame treenida supernormaalset psüühikat. Et normaalsest psüühikast on tippspordiks ei piisa selleks, et stabiilselt väga kõrgel tasemel oma võimeid realiseerida ja selle treeningukoormusele vastu pidada. Selleks on tarvis superoskusi ja tihtipeale oskus nagu normaalne psüühika üle kavaldada ja nende oskuste õpetamisega me tegeleme. Jah, aga siis ma hakkasin ka vastama siia niimoodi, aga ühe kõrvaga kuuled ja teise siis käega vastad, et see vastamine ei ole eriti käbe olnud. Ma arvan, et räägime kõigile siin just, et jah, et Karina küsis, mis ongi see haridustee, mis siis tuleb läbida, et saada spordipsühholoogiks? Spordipsühholoogiks tõesti nüüd saamine Euroopas on ka, ütleme, et selleks on kehtestatud, me oleme tee selleks, et meil oleks ühtsed standardid, et siiamaani on olnud see riigiti võrdlemisi erinev, aga et selline rahvusvaheline praktika tegelikult on samasugune nagu kliinilise psühholoogiga, et siis peaks olema psühholoogia baasharidus, bakalaureus, magistriharidus 2 aastat ja siis sama juhendatud praktika, superviseeritud praktika ehk kutseaasta ehk et 3+2+1 ja lõpuks ometi on meil Tartus tõesti võimalik kogu see teega läbi käia. Bakalaureusõppe ajal me soovitame tegelikult võtta juba sporditeaduste aineid, kuna tegemist on interdistsiplinaarse valdkonnaga, siis peavad olema ka sellised väga selged konkreetsed teadmised spordibioloogiast, treeninguõpetusest, sportlase arengust, sellised liigutusõpetusest, sellest, kuidas treenimine ja sportlik areng toimub. Ja siis magistriõppes spetsialiseeruda. Meil on nüüd, ütleme, sellest aastast me hakkame vastu võtma siis magistriõppesse ka spordipsühholoogia suunale inimesi, kes tahaksid seda kutset omandada ja siis tuleb lõpuks ka siis kutseeksam sooritada, kui see juhendatud praktika ka lõpuks läbitud on. Ehk et see üldpõhimõte on siis jah see, et on teadmised nii spordi kui psühholoogia valdkonnas, kui sa tahad ennast nimetada spordipsühholoogiks, et tegelikult on võimalus
ka sellise haridusliku spordipsühholoogiaga tegeleda nendel inimestel, kellel on sporditeaduste taust, ütleme, treeneri väljaõpe ja siis veel näiteks spordipsühholoogiale spetsialiseerumine sporditeaduste sees. Euroopas on palju selliseid või mitmeid selliseid magistriõppeprogramme ka, aga sel juhul ei saa hiljem taotleda spordipsühholoogi kutset. Et spordipsühholoog on ikkagi see, kellel on psühholoogiaalane magistriharidus ja see juhendatud praktika aasta siis läbi. Aitäh, väga detailselt nüüd see rada siin ette loodud, et mille peab läbi käima, et saada spordipsühholoogiks. Ma vaatan, et siin meil järgmise küsimusena on väga huvitavalt, Triin, puudutan sellist poleemilist teemat, et kuidas te kommenteerite, mida praegu Andrus Veerpaluga tehakse, et kui mõistlik on tagantjärgi materdada ja karistada, et kui me siin räägime siis võib-olla spordist ja spordipsühholoogiast ja soorituse parandamisest? Materdamiste kohta ma ei oska mingit seisukohta võtta, aga selle karistamise osas on küll väga selge on see, et kui dopingujuhtumid jäävad karistamata, siis loob see fooni edasisteks dopingujuhtumiteks. Et seda on palju ka uuritud, et dopingu tarvitamise tõenäosus suureneb siis, kui on lootus, et ei jää vahele ja et ei saa karistada. Et selles mõttes on see karistamine igati põhjendatud dopingujuhtumite puhul ka. Et dopingu kasutamine ei ole mitte niisama nagu kellegi pahatahtlikkusest ära keelatud, vaid sellepärast, et dopingu kasutamine on väga suurte terviseriskidega seotud ja selleks, et sportlaste elusid ja terviseid hoida, sellepärast on need dopingureeglid välja mõeldud ja sellepärast siis ka nende reeglite rikkumise pärast karistatakse selleks, et hoida sporti puhtada ja anda inimestele võimalus oma tervist säilitades sporti teha. Just. Liis, kas sa tahad ka siin omalt poolt midagi lisada? Et mul vist sellest praegu piisab, et saame edasi minna. Mul ei tekkinud rohkem lisaks midagi. Okei, selge. Aga siis on meil järgmine küsimus Maarjalt, et tänapäeval on ka tekkinud see trend, et on tekkinud väga palju erinevaid terapeute. Ehk siis jällegi süke võib-olla terminite rollide täpsustus, et kes on terapeut, kes on psühholoog, et ka psühholoogid viivad vahel teraapiaid läbi. Et äkki räägi meile natukene sellest vahest. Psühhoterapeut on siis selline psühholoog, enamasti nad ikkagi ongi psühholoogid, eks ju, et selleks, et saada teraapia väljaõppesse, mis meil peamised on, eks ju, et pereteraapia ja kognitiivkäitumisteraapia, et selleks on enamasti eeldus ka psühholoogi väljaõpe, aga terapeut on see siis spetsialist, kes on läbinud mingisuguse teraapia põhiväljaõppe, mis on tavaliselt mitme aasta pikkune protsess ja millele omakorda järgneb või siis on osa sellest selline juhendamisel töötamise aeg ja siis saab eraldi sellise nagu kutse või spetsialiseerumise, et sa oled ka näiteks kliiniline psühholoog, psühhoterapeut, eks ju. Et mina praegu näiteks olen kognitiivkäitumisteraapia põhiväljaõppes, et selles protsessis, et mis veel seda minu eriala näiteks iseloomustab, et see õppimise aeg on tegelikult hästi-hästi pikk ja sa saad nii paljude aastate jooksul juurde õppida ja see muudab selle kõik nagu minu arvates veel põnevamaks. Aga tõesti, et eks seda terminitega nagu segistamist omajagu on ja kuigi ma ei ole paberitega, eks ju, psühhoterapeut, siis ma kliinilise psühholoogi tööd ikkagi näen nagu pigem sellise teraapiatööna. Aga jah, et kui hästi detailselt lahti võtta, siis saab niimoodi eristada. Selge. Ma võtan siit järgmise küsimuse, mis on Heikilt, aga kindlasti ma tahan jõuda ka Liisbeti küsimuse juurde, sest veel meil on siin mõned minutid veel aega. Aga Heiki küsib, et mida saab spordipsühholoog ära teha, et psüühikahäirete ravi edukust tõhustada? Või kas üldse saab?
Ja ma jäin selle küsimuse peale mõtlema, sest spordipsühholoogid iseenesest otseselt psüühikahäireid ei ravi. Et me pigem nagu suuname, just kui on tegemist psüühikahäirega, siis me suuname kliinilise psühholoogi juurde edasi. Et on küll osa spordipsühholooge, kes nagu on õppinud siis ravima näiteks söömishäireid just spordi kontekstis, kuna see on nii spetsiifiline asi. Aga enamasti me psüühikahäiretega ei tööta või mida me saame küll teha koostöös kliinilise psühholoogi või siis psühhiaatriga või meeskonnas on see, et meie spordipsühholoogid siis toetame seda toimimist spordis edasi niimoodi, et sportlane, ütleme see psüühikahäirega sportlane ei langeks spordist välja. Sellepärast, et sport on tihtipeale suur osa nende elust ja on maru kahju, tihtipeale ju inimesed, kui nad on hädas oma elus, kuidagi on depressiivsed näiteks, et siis nad jätavad meeldivate asjade tegemise ära. Aga tegelikult see spordi tegemise jätkamine võib toetada psüühikahäire ravi selles mõttes, et inimene saab teha midagi, mida ta oskab hästi teha, millest ta tunneb ennast osavana, mis ütleme, et võimaldab talle oma psühholoogilisi vajadusi rahuldada. Et seda ma praegu näen küll siin koostöös kliinilise psühholoogiga. Väga hea, aitäh. Ma loodan, Heiki, et see vastas ka su küsimusele, et sa panid siin paar kommentaari juurde. Aga Liisbet ongi meil küsinud siis nii-öelda psühholoogia kui eriala õppimise kohta, et ütlebki, et kui täpselt ei tea, mida siis psühholoogiaga seoses teha tahaks, et mis eriala peale minna, et kas siis ongi kõige turvalisem võtta see kliinilise psühholoogia suunitlus, et tulevikus oleks kõige rohkem valikuid? Selle kohta nii palju, et õnneks ei ole asjad nii keerulised. Sa pead nii ehk naa alustama psühholoogia õppimisest bakalaureuse astmes, eks ju, kas Tartu Ülikoolis või Tallinna Ülikoolis ja psühholoogia bakalaureuse õpe on ikkagi üsna selline lai selles mõttes, et sa saad tutvuda erinevate psühholoogia valdkondadega, et sa ei astu bakalaureuse õppes kindlale suunale, et spetsialiseerumine tuleb tegelikult alles magistriastmes ja oleneb ka sellest, et kuidas sa seal mingite ainete paketi, eks ju, kokku enda jaoks paned, et ma arvan, bakalaureuse õppe need esimesed 3 aastat on kõige esimene aeg, kus võib-olla tõesti natuke rohkem hakata selles suunas mõtlema, et mis ma nüüd nagu edasi tahan teha ja milline osa sellest psühholoogiast mind kõige rohkem tõmbab. Ma arvan, et see vastas kindlasti nüüd ära selle, et mida siis pakkas valida, et veel ei peagi valima. Nii, kas meil on veel küsimusi? Ja, väga hea, et mille poolest erinevad Tartu Ülikooli ja Tallinna Ülikooli bakalaureuseõppe erialad. Ja ma siinkohal küsin ka, et kas need on siis Tallinnas ainukesed või vabandust, mitte Tallinnas, aga Eestis ainukesed 2 võimalust, kus saab psühholoogiat õppida? Nii, ma tean, et Aave on ise meil Tartus. Ja tõesti, et Tallinna Ülikoolis ja Tartu Ülikoolis saab psühholoogiat õppida, aga ma arvan, et mina ka jään praegu sellele küsimusele vastuse võlgu tegelikult, sest ma ei tunne nii täpselt Tallinna Ülikooli bakalaureuse õppekava. Et ma kardan, et bakalaureuse tasemel nad on ikkagi üsna ühesugused peaks olema. Sellepärast, et nad peaksid ühte kohta välja viima. Vaatan, Kiivi on meil siin kuulajate seast, Kiivi oskab kommenteerida seda küsimust. Et mina tahtsin omalt poolt öelda, et minul sama lugu, et kuna ma Tartu Ülikoolis olen õppinud, siis ma nii täpselt ei tea Tallinna Ülikooli kohta, aga ma arvan ka, et bakalaureuse, tõenäoliselt on seal, eks ju, mingeid erinevusi ja nii, aga ma arvan, et täitsa okei on alustada ühelt või teiselt poolt. Nii. Ja siis see huvitab kindlasti veel paljusid, et Karin küsib, et milliste probleemidega teie juurde enim pöördutakse, et kas on mingeid selliseid ühiseid või tähendab selliseid läbivaid jooni ja trende, et mida võib-olla kõige rohkem on? Minu juurde väga palju ikkagi
väga palju depressioonis inimesi, paraku noorukitega on ka tõesti väga palju sellist ennast hävitavat käitumist, suitsidaalsust, vigastamist, ärevushäireid, eks ju. Aga noh, tegelikult kogu selline psüühikahäirete variatiivsus tuleb ka seal ambulatoorselt niimoodi töötades ikkagi esile, et nii söömishäireid, igasuguseid pereprobleeme, madalat enesehinnangut, kõike. Ja tead, aeg-ajalt satub ka kliinilise psühholoogi juurde inimesi, kellel tegelikult kuulad ära, hindad ära ja vaatad, et ei ole mingisugust häiret, ei ole midagi nii hullu, eks ju, vajab võib-olla natukene sellist tuge ja suunamist juurde ja seda on ka vahel nii tore näha, et me saame töötada, et mina saan ka töötada sellega, et siis seda psüühikahäiret seal ka nagu ei tekiks, eks ju. Aga noh, minu töös valdavalt ikkagi suurem mass on sellised häired. Okay. Mulle sellegi poolest väga meeldib, et sa tõid välja ka selle positiivse punkti, et on vahel ka selliseid lihtsamaid juhtumeid. Nii, kiiresti võtame siit vastuse äkki ühe viimasele küsimusele, et meil on tunnike jube kiiresti läinud, aga Karina küsib ka veel, et kui kaua üldse läheb, et nii-öelda üks häire välja ravida, et see on kindlasti hästi individuaalne, aga võib-olla teie enda kogemusest, et kas jällegi võib-olla on mingi sihuke keskmine pikkus nii-öelda? No, siin on ikka, ma tahaks ikkagi hakata puigeldama, et jube raske on sellele küsimusele vastata, et isegi kui sa võtad ühe sama häire, eks ju, et depressioon, siis ühel inimesel võib-olla läheb, ei tea, 6, 7, 8, 10 kohtumist, eks ju, ja teise inimesega, kelle lugu on võib-olla väga pikk ja see depressioon on käinud nagu episoodidena mitmeid aastaid või on seal väga raske sihuke kasvamislugu olnud, siis me vahel tegeleme ka võib-olla paar aastat sellega, eks ju, ja kui me räägime teistsugustest häiretest, jällegi, ma ei tea, tugevalt väljendunud ja kaua kestnud söömishäired, isiksuse häired, siis samamoodi see võib võtta nagu regulaarse, noh, aastaid kestva regulaarse teraapiatöö, aga et jääks nagu ikkagi natuke lootusrikkam kõlama, siis tõesti ka selliseid, et võib-olla 10 kohtumist, 12 kohtumist mingisuguse poole aasta vältel, vahel mõnel inimesel läheb ka, eks ju, kiiremini, et see niivõrd palju oleneb, aga igasuguseid lugusid. Aave, kas sinul on sellega äkki kogemust? Spordipsühholoogia on rusikareegel, et koostööks või psühholoogiliste oskuste treeninguks võiks varuda 18 kuud. See ei tähenda seda, et ennem mitte midagi ei juhtu või ennem ei hakka midagi paremaks ei lähe, aga kõige enam me õpetame ikkagi psühholoogilisi oskusi, keskendumise, mõtete juhtimise, kujutlusvõime kasutamise, igasuguseid selliseid enda motivatsiooni reguleerimise, oma emotsioonide reguleerimise oskusi ja selles mõttes tegemist on tehniliste oskustega, mida tuleb harjutada ja selleks, et nad muutuksid siis selliseks enam-vähem automaatseks, et nad suudaksid neid pinge all ja igasugustes erinevates kummalistes ja õudsetes olukordades realiseerida, et selleks võiks varuda 1,5 aastat, et kinnistuks, ütleme. Et sellist kiiret lahendust ei ole, et teisipäeval sõidame MM-ile, et Aave, tule pea meile laupäevaks loeng või tule tee sportlased korda, et niimoodi need asjad meil ka ei käi. Jah, tundub, et nagu Liis ka siin enne mainis, et see vist vahel on sihuke väike nii-öelda vale ootus, vale arusaam, et psühholoog teeb kähku kõik korda, aga nii see päris ei käi, et keegi sulle vastuseid ja lahendused ette annab, on ju. Aga nii, me hakkame siis otsi kokku tõmbama ja paluks teil veel, ütleme niimoodi, et 30 sekundi jooksul mõlemale öelda võib-olla paar julgustavat sõna või miks on see, miks peaks noore minema õppima psühholoogiat?
See on ikkagi jube põnev eriala ja väga põnev töö ka. Ja mis minu jaoks veel hästi oluline nagu elukutse mõttes tunnetada, et tunne, et ma teen olulist asja, eks ju. Ja see küll võtab palju ja on omamoodi väljakutsuv, aga ta annab ka väga palju tagasi. Ja ei tasu karta ette seda, et mõelda liiga kaugele, et kas ma nüüd ikkagi saan hakkama sellega, et mul päevast päeva käivad inimesed oma muresid rääkimas, et sageli küsitakse seda, et kuidas sa saad sellega hakkama, et see on osa sellest õppeprotsessist, sa õpid iseendaga juba hästi toime tulema ja ka selle töö eripäradega, et kui sind huvitab ja on põnev, siis mine ja õpi ja vaata, kuhu see viib sind. Aitäh. Ja Aave? Mina julgustaksin ka, et psühholoogiaalane haridus võimaldab ikka väga-väga erinevates valdkondades tegutseda. Et ükskõik, kas sa lähed, kas sind huvitab noorte inimestega töötamine, õpetaja töö, teadlase töö, karjäärinõustaja töö, personalijuhtimise või personali töö või siis kliiniline või nõustamistöö, et tegelikult et see, et kuhu sa ükskord välja jõuad, ütleb, et sa ei pea seda väga vara ära otsustama, aga sa saad endale väga sellise, ma julgeks küll öelda universaalse põhja, kus siis edasi spetsialiseeruma hakata vastavalt sellele, mis mingil hetkel sõelale hakkab jääma. Absoluutselt, et nagu siin alguses ka mainitud, tõesti, psühholoogia puudutab ju kõike ja kõiki, et igatahes ma leian, et on olnud väga huvitav ja väga informatiivne tund, et minu poolt suur tänu Liisile ja Aavele nii huvitavalt oma ametitest rääkimise eest meil siin täna. Suured tänu kõigile kuulajatele. Kutseradari järgmine loeng toimub juba järgmisel nädalal, 4. mail, kui me räägime jälle IT-st ja meil on külas testija Kristel Krustük ja analüütik Mart Prööm. Ja Facebookis leiate siis natuke rohkem infot selle kohta ja väga tänaks ka, kui jätaksite natuke tagasisidet meile, et siis teame, mida paremini teha järgmine kord või teistmoodi. Veel kord suured tänud kuulajatele ja ka meie külalistele ja ilusat õhtut kõigile!